Molweni, sanibonani. Usuku lwanamhlanje belubhizi kakhulu. Usuku namhlanje lubhizi ngoba kaloku niyakhumbula into yokuba Julius Mkhwanazi baye bambopha. Julius Mkhwanazi was arrested on Saturday morning ekubeni ebesuka kwiMadlanga Commission ke. Niyakhumbula mos into yokuba uhlalile intsuku kwiMadlanga Commission bemproba and then kuthe emva koko zamkhalela wabanjwa. So sithe sisalindele lonto kule weekend sekuthiwa futhi uKagiso Lerotla oyi-EMPD we-EMPD city manager naye ubanjiwe. Hayibo, njani? Kuthiwa hayi ebehlika e-airport yamthatha i-task team yeMadlanga eya-appointwa ngupresident. So ke ngoku bese kukhona abantu ababini ekufanele into yokuba bavele ecourt, Julius Mkhwanazi noKagiso Lerotla. Julius Mkhwanazi ke kuthiwa izinto azibanjelweyo. Niyakhumbula ke the time evele kwiMadlanga into yoba bekhona lento blue lights, into ka-Witness D, khona iZtones, kukhona uMike van Wyk, izinto ebeprobwa ngazo kwiMadlanga. But only to find out ke namhlanje into yoba ecourt izinto abambambele zona zizinto zoba ufunyaniswe enembumbulu ze-9mm, enembumbulu ze-rifle, the ammunition. So kuthiwa futhi ke uchajelwa nokudefeata i-ends of justice. Uzova ke uba isuka phi yonke lento. Ubanjwa nabani ke abantu bobabini bavele ecourt today benalo Kagiso Lerotla oyi-EMPD city manager. Kuthiwa ke wayekade CFO ye-EMPD njengoba ngoku seyi-city manager, uyi-accountant ke uKagiso Lerotla lo. Kagiso Lerotla is linked to the celebrities, the content creators, Maho, Ostelo. Kuthiwa hayi ebebablessa, bebephila nje ilife nje ebablessa ngezinto, imoto, nobani. Hayi wethu baninzi, I don't want to mention names. So hayi ke uyavela ke lo Kagiso Lerotla. Into ayivelela ecourt kuthiwa ubanjelwa ityala loba yena wabanjwa for i-speed, wahamba wayovela ecourt wabheyilwa, fine. Esebheyiliwe ke nge-1,000 kwafanele avele ecourt. So kuthiwa njengoba evela ecourt, kwathiwa kufanele azovela ecourt wanikwa idate, wahambisa i-sick note, fine. Xa sekufanele phinde avele ecourt, umnganakhe uJulius Mkhwanazi wamorganizela umntu ozozomela yena kube ngathi nguye. Can you imagine? So kuthiwa ke lo mntu lona wagwetywa i-community service for ilanto ka i-speeding. Hayi kuthe kusenjalo umntu lo ke ngoku seyi-witness ujike ke ngoku Mr. X, utsho spokesperson we-SAPS u-Atlanta Mathe uthi Mr. X approached the task team yeMadlanga watsho into yokuba mna ndazenza. So wa-impersonifya city manager onguKagiso Lerotla ecourt, wazenza yena sana yokwenziwa yonke into, wagwetywa yonke into. benza nabani ke yonke lo mkhuba
bawenza noJulius Mkhwanazi. So they made it a point into yokuba uJulius Mkhwanazi akakabanjelwa amatyala wakhe, usabanjelwe ezinye iziguruguru nje ezi zakhe ezintsha. Niyayiqonda ke ngoku. So niyakhumbula esithi uNhlanhla Mkhwanazi i-system esiyisebenzisayo thina as amapolisa sifike sikubambele into encinci kanti amatyala wakho akhona vele maninzi, sifune into yoba siwaphande sowungaphakathi. So it might happen into yokuba ke ngoku njengoba uJulius Mkhwanazi esengaphakathi zisazokhala, akakazuphuma because nanamhlanje ibail abayifumananga. Kuthiwe bazophinda babuye kuzolantoka, kuzophinde ku-aplayelwe ibail again. I think ngoLwesine, yes, bayabuya bazovela ecourt ngoLwesine, Julius Mkhwanazi no Kagiso Lerotla. Yo, hayi, yabona ngoku eSouth Africa yonke into nje SAPS nje ziyakhala nje SAPS. Hayi bo, sabona noMatlala. Matlala naye appeared ecourt namhlanje, ubevela ngamatyala fraud and corruption yetenda le yaka SAPS ke ya 360 million. Le involve ke 12 policemen nazo ezibanjiweyo ezisazovela ke for ilantoka ezibhayiliweyo. I think they are out on bail, basazovela ecourt. So naye kuMatlala ke ngoku, uMatlala ke nake maningi amatyala awavelelayo ecourt. If ayingotho bani lentombazana yakhe uThobejane lona, if ayinguye lo attempted murder, it's the fraud ke ngoku, fraud and corruption, maninzi amatyala wakhe uKate Matlala, attempted murder, yo yibethu nani. So naye ke abamnikanga ibail, and i-concern yabo ke kuMatlala illegal team ibe into yokuba kunzima ukuconsulta naye njengoba esebhungweni, esingaske angamuvelwa to eGosimampuru. Bendingayazi ke noba wade waphindela kanti ebhongweni because saqabela sengathi uyasondezwa for ilantuka uba athethe kakuhle amatyala, usondezwa eGosimampuru prison. Hayi ke sisuke kuKate Matlala. Naku Fani Nkosi, senilibele na into yoba uFani Nkosi naye oko ke sejele, kaloku wayebanjwe before i-Easters, oko eqamele ngenqindi ke ngoku from i-Easters uFani Nkosi. Kuphele okwakundweba, I can't remember commissioner. No, niyamkhumbula? Hey, ebesequmbe, andazi noba ke ebesekuyo na i-hunger strike because kaloku kwathiwa akasatyi because wathi he does not feel safe, so ukutya kwasejele akazukutya. Kodwa ke ebengakhombisi into yoba oko wagqibela ukutya before Easters because kaloku ngabe unjani ngoku. Yakhumbula lokhu uFani Nkosi into yoba ubanjelwe i-dockets that were found kwi-Wendy House yakhe, ubanjelwe the firearms that were all over the place in his home, ubanjelwe i-safe that was not mounted at the time amapolisa efika kwakhe, ubanjelwe i-hand grenade or i-hand grenades and ammunition that were found in his property. So asibali into yamatyala wakhe thina esiwaziyo kwiMadlanga. Kuyatshiwo kuthiwa akabanjelwa ngeMadlanga, kuseza okwaMadlanga into yoba iimali ezi uKate Matlala
ukubhatalela imali ezi wayeyirana esusiyimali kaKatiso Molefe azise koSibiya azisephi. Usazophendula ngezo zinto, usazophendula into yokuba udityaniswa yintoni no Joe Ferrari ababalwayo, omswazi Msibi, omthakathi. Hey, ininzi into epha asikayazi ke into yoba izozala nkomoni. CFO waseTshwane ke niyakhumbula mos Gareth Mnisi, uCFO waseTshwane naye ke okwimadlanga ke uqale Friday ibingu lantuka uCharleston ebemproba ke like erida i-affidavit yakhe. So namhlanje sekungenelele ke ngoku i-commissioners ezike uMadlanga noKhumalo noBaloyi membuza ke ngoku imibuzo. Hayi uyapheka, uyakhumbula kaloku i-CFO into yoba yile eyanika uFani Nkosi because ingene kule suphu nje ngenxa ye-messages zikaFani Nkosi ezifunyanwe kwiWhatsApp. So u-CFO lona ke ngoku ungene esuphini because apparently itender about 14 million eyanika ikhampani kabhuti kaFani Nkosi ingaphesheya. Yiyo le thethisayo into yoba yayingaqualify. So ifumene leyo tender leyo fraudulently because uFani Nkosi ubevana no-CFO, of which ke u-CFO lo onguGareth Mnisi akaphiki into yoba uyamazi uFani Nkosi, but uthi uzange amnike itender yena. Hayi bamfake ekoneni nje, bamfake ekoneni, uthe efike kwetiza kodwa hayi usazovuthwa because nangomso uyabuya kuyo iMadlanga. So enye into futhi, hey zininzi nezi zinto. Umama uDaphne Manamela, iMpumalanga Commissioner, ivelile nayo izolo nebriefing ichaza indaba zoba hey i-corruption ephaya eMpumalanga kudingeka into yokuba nje kungenelele umthetho. Uzobona uRamaphosa uba wenze njani, but uveza information eninzi. Uveza into yoba uHillary Gadi ngendlela awasweleka ngayo, umntana kaloku lo we-senior member ye-EFF uGodrich Gadi, umntanakhe wabulawa ngendlela nje ebuhlungu kakhulu. Niyasikhumbula mos ezo story eso. So ke ngoku uza ne-information into yoba yey mna I was suspended because I was the one that wanted to find out uba kahle who murdered uHillary Gadi. So uza ne-information ke uyithethaca uba i-investigate. Uza ne-information Bobby Motaung ongunyana kaKaizer Motaung. uBobby niyamazi mos uba uyi-manager ye-Kaizer Chiefs. So into eyenzekayo ke ngo-2010 ngiyakhumbula into yoba babezitaphela kuzokwenziwa izitadium, fumana itender ka-12 billion uBobby Motaung. Caba le tender lena akayifumananga kahle. So kwakhona ke uJerry Mohlala wathi no, lona akanazo izinto ezipheleleyo ntontontontonton. Hayi ke kuthiwa ke ubhuti lo owaye against lo tender leyo bamgqithisa amafu, bamthuma uPhuthu so that uBobby angaphazanyiswa kule tender yaseMbombela njengoba kwakwakhiwa iMbombela Stadium. So zezona zinto. noBheki Cele usesuphini naye wayefuna ichopper ezoyolanda. Ininzi into ethethwe ngulamama kula briefing. Naye ke ungene mzekweni kule nto yayenziwa nguNhlanhla Mkhwanazi
wabiza nje i-media briefing, watsho, wacula. Hopefully ke into yokuba ke, ngoba uyabuzwa ke ngoku into yoba uripotile na kwimadlanga, wathi no. But if upresident serious about as allegations, because sine-proof yoba i-corruption esempumalanga ayincinanga, ifana exactly nale corruption esegoli. Yeah, understand? So hopefully ke into yoba uzo-investigatwa ke. Ningalibali kaloku into yoba ubhuti wethu uNhlanhla Mkhwanazi, uNdonga, hey, unikwe ezinye izimendlela into yokuba amanage nationally i-organized crime. Uyabuzwa ke into yoba uzokwenza njani. Uthi uzoba seDurban njengoba uyi-provincial commissioner yase-KZN. Uthi no, I will remain in my position, but also I'll be overseeing i-organized crime nationally. Meaning that there'll be a team ese-Eastern Cape, ese-Cape Town, ekuzo zonke indawo ngoku eziripota phi kuMkhwanazi. Hayi, ingathi uzoklina ke ngoku xa ngabe esenikezwe loo nto leyo. Asazi ke into yoba kuzokwenzeka kanjani ke, but we are waiting to see. And imali yale project abaze nayo, uthi uappointwe ke kuFani Masimula kule project abaze nayo, uthi imali abazuspenda i-taxpayers money. They'll be using imali that will be seized from ilantoka fraudulent activities. So if mhlambi ubunethenda wafika usi-IU wathatha ezo zinto ntontoni, I think ilo mali ke leyo ezothi isebenze after sekuthengiswe ezo zinto. Uyaqonda? Hayibo, ndingayilibali indaba before ndihambe. Into yokuba noFani Masemola ungenile zwabha kwinto kaBobby Motaung, because apparently there was i-5 million. Kutsho bani ke u-provincial law, I mean u-commissioner lo wasempumalanga, into yokuba udyobha bani ke ngoku uFani Masemola oyi-national commissioner yethu, into yokuba banikwa i-5 million into yoba bathule bathi tu. Lo obhizi o-investigator indaba yelantuka yeMbombela Stadium asuspendwe, angaphinde abuyele emsebenzini, because ingathi uzovundulula izinto ezininzi. Kutsho bani ke uDaphne lo. So kusazofanele aziphendulele ke uFani Masemola into yokuba ke, because uthi bawushare lo 5 million kwaye 2.5 million 2.5 million. So asazi ke into yoba izozala nkomoni. Kuzofanele into yoba uFani Masemola aclarishe igama lakhe, because wow, everyone is disappointed. We trusted him, we thought inguye noNhlanhla Mkhwanazi no Dumisani Khumalo basebenza bonke baclean. Asitsho ke into yoba umuntu akabi nazo ident nedent, kodwa nje le ye-murder case and everything, it is a serious matter. It is a serious one. So if you like my content, Betona, please don't forget to subscribe. Nina niyabukela kodwa anicofi usubscribe button. Please subscribe and like. Thank you so much. Bye.